Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Танк уничтожен. Гусеница сбита, движение невозможно. Попадание под башню. Скорость вращения башни снижена. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.